harumwa mpango watru inu, na ndo msafara wahahe henda Turki, na Turki udja Espagne. Rifushiwa uru ha djulu rafanya, ngodjo confirmer ka zo kweli, msafara wenda Turki kudunga naye. Kula wenda borenge dja suala, hukarme zo kweli. Ok. Izo kweli, tsika harumwa délégation, hauka ika ulazimu waziri Salim Himidi yende, sha Salim Himidi wakati iyo hakana engagement nyindrwadjina, yanikiwa ni président, halafu msafara uhadisilwa harumwa i Conseil des ministres, halafu président amba wamdjo ureceve, hende amreceve, hanambia ka apvo ngudjo huka harumwa msafara, yapvo ngudjo trende wende wapange o msafara wangu, ulinde iho Turki. Tsika apvo harumwa msafara wo. Ok, marahaba, suala linu. Baada mwaswili ho Turki, baada tsi ho recevoir raisi Mohamed Taki Abdoulkarim, baada ye Conseil des ministres yafanyishiha, ya huhelesa o msafara wo, yamba utrende. Yo msafara wa Turki Espagne, randzi Moroni. Ukaya, au baada mwaswili Turki, lo msafara unu wakamfushiani, wende Espagne. Msafara wa Espagne ndjakaya. Imi tsilwa harumwa msafara wa hwenda Turki, tsinikwa mission makhsus, na ndo nda na préparer omdjo hahe Turki. Hauka pvanu halalikiwa pvwamwedja na ma chefs d'État wandru wadjina wendji, wandru waka ucélébrer e 50e anniversaire ya président Kemal Atatürk. Halafu pvwaka délégation zindji, pvenge holiho rikana shehoza, shele suala linu la hukutuzi, ika ulazimu nke rishinde rifanye tartibu yaonane na maraisi wandru wadjina, yaonane na délégation, ma chefs de délégation wandru wadjina, wa ntsi zindru wadjina, ikao wake wandru, ikao wodjuwa usaidia ntsi hama nde ntsi yahatru. Pvenge yo nde hazi yahangu, fanye aspect iyo ya protocole. Halafu haonana nkado mbili na président wa Turquie, yakaya wakati ambao Süleyman Demirel. Haonana na wafaume wa heze ntsi za Shiarabu. Haonana na délégation zindru wadjina, hama nde délégation ya Égypte, kao Égypte wakaudunga e dossier ya Komori iyo, sur le plan politique et diplomatique, wakana ikao makhsus, ho wizara ya habari za pvondze yahao, wakaudunga e dossier inu. Halafu, sha msafara unu wa Espagne kudjakaya wakati wandru wakauroha Komori, sha omsafara wo umdjilia, halafu hunu Turquie. Ye haonana na wandru wendji, ngwahipvendza président, ngapvo mahadisi kao tsika harumwa hayo, wakati mwindji, mi nakaufasiri, ngapvo wandru wakaudja yapvo, mi tsi nde protocole, wala mi tsi nde sécurité, wakaonana na ma journalistes wakahudja, halafu tsipasha ligari na mi naye, na ye mhuu wa ele jeshi, halafu hanuzisa ka pvo barnamaji yaho, tsimwambia kaya barnamaji hangu, mimi ngamdjo pashia maudu, o djioni, wenda ha Farantsa, sha raha nidjenda Farantsa ngamwendo Italie, ha rendez-vous ikao tsitsaha randzi hale, tsiparisa, ndjo pvira Italie randzi, wakati iyo nyongo wenda Farantsa. Hamba pvo sisi ngarendao Espagne. Washilizi watukufu wahe chaîne radio télévision ACMC na wadjau ze mbapvo za matangazo ikao sharikiana pvadzima, hufanya hazi pvadzima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiku wa leo unu rifanyao maha 26 randzi ya nakili ye dunia, ye mhuu wahe daula mzamani, Mohamed Taki Abdoulkarim, na hena mwaha randzi ndo ntsu ya nakili, wasuli pvanu, wasuli mwa ze idhaa zatru zinu, andi ze radio zatru zinu, sukurubia, wala wandru ikao waka karibu naye, wakafanya hazi naye, na wadjau wa Komori, ha utowa ushahidi, harumwa uhayati wa almarhum Mohamed Taki Abdoulkarim, le pvandza titi wakawo naye, ili waenshi naye, ili ke msomo ibaki harumwa e génération future ya wana wa Komori. Nde mana ikao usiku wa leo no mwaha unu, rundre bahati yulahiki harumwa ze plateau za ACMC. Ye secrétaire d'État chargé au monde arabe, Mohamed El Amine Souef, ikao ye makati yanu nge balozi harumwa le kungumanyo ya kiafrika pvondze, harumwa ze plateau za ACMC, hana ilo tsumnika ya Dar es Salaam, yaliwa Komori, ngeri ndjia harumwa hadisi ikao, darati wana suku ya leo, tafadhwali, mheshimiwa. Ewa, Hamdani, marahaba mendji, he shabaha shinu kondo mwarinika sho. Shirengo shabaha shinu, wa usalimia wa Komori wontsi pia. Ena mbaba hani kondo walio, rwalo ndani, rwalo pvondze. Nena wandru wadjina ikao, otsi wa Komori sha ngwadungao ze barnamaji za hanyu zinu. Na urenga wadjau shabaha shinu, ni mwombe raisi mzamani Mohamed Taki Abdoul-Karim rehma na maghfira, Mwenyezi Mungu yamlaze mahala ni wema, mbaba hani kondo yalio, ikenge harumwa ye Jannatul Firdaus al-A'la. Marahaba, bwana balozi. Suala ndani rikandza ridjuwe, humdjuwa haho, ndo mdjuwa, no mkaribu haho, na Mohamed Taki Abdoul-Karim. Badala ya hezi, hudja ufanya hazi we naye, haunike dhwamana yinu. Ye kabla ya huka mdru mwanashama wa parti politique ya Indese, ye huka humdjuwa avant, ye huka udja hukondo ubaliwa présenter waye baada ya undrezi. Ewa, marahaba, marahaba mendji. Handani, Mohamed Taki tsikamwishiya, ngamdjoka wakati wo tsi hama ndapvaha inu, tsi wakati ikao ngasi harumwa ze réseaux sociaux na magazeti na tsikamwishiya hakuu sha ndjaparo hundra shabaha naonana naye, hau namkurubia. Sha wakati yavotewa, yarenga yezi, omsafara wahe wa handani yaufanya, haufanya hwenda harumwa yentsi ya Misri, hadja Al-Kahira, wakati iyo tsika ambassadeur wa Komori harumwa yentsi ya Egypte. Halafu hadja hafanya mifumo mili iho Al-Kahira, baada heze voti. Halafu ika shabaha, baishe iyo ziara rambao ziara haswa, yaani privé. Ika shabaha ya uka nimkurubishe ne madhwamana wahe ntsi ya Misri, minhum nde rais wahe daula yakapvo, Rais Hosni Mubarak. Donc, wakati wa handani nahundrana nami naye, ndo wakati yawaswili yo terrain, nahenda, renda ramrenga, rambalia, renda ramuinstaller ho l'hôtel. Ndjaparo fanya siasa, wakati iyo, idje iketsi fanya siasa nami naye, hau iketsi mdjuwa harumwa ndzia za siasa, hau tsikubishwa naye, tsimdjuwa ha hazi, halafu emifumo mili iyo, yaka iho Egypte, hashindi harambua ye hazi ikao ndo nakaufanya. Baada yapvo hadja harumwa ziara za hazi, harumwa yentsi ya Misri, nkado mbili, haukaya hadja harumwa sommet ya handani ya heze ntsi za Shiarabu, harudi hadja harumwa sommet dharura ya Palestine, iho Al-Kahira, baada yapvo yaredjei ndo ya décider ya ukaya ngunitowo iho, yanitiye harumwa ye sirikali, narenga ye makamu ya ukaya nike waziri mjumbe wa heze habari za pvondze, raka ushuhulihaniha no mshirikiano wahe ntsi yahatru neze ntsi za Kiarabu, ulemengu wa Kiarabu na Kiislamu. Marahaba, e baada ya upara, yaona, zontsi pia ya upara, ufanya hazi we naye, makati ya uzamani, kudja harumwa janibu ya kisiasa, kudja para ufanya siasa. Ye hudjihisi maida muhindrini, hondo, urongoa dhwamana madi zo mlikao, kudja paro ndjia harumwa zimbwana za kisiasa, bwana Swefu. Handani, luka lazimu wa Komori wontsi pia wadjuwe, ewa nutakiwe mdru hindri. Karidjuwa ukaya haka mdru wa siasa, karidjuwa uka hazalwa Hamahame, hazalwa Mbeni, karidjuwa uka haka mhuu wa mashama ya siasa. Sha pvanu mdru wa siasa na mdru wa siasa tsi sawa. Mdru dhwamana na mdru dhwamana tsi sawa. Mimi, Taki hafu, sha lazima rirenge shabaha shinu rimrande hommage. Ukaya wakati yo ngami mnaidjana halisi, halafu hadja, ha évaluer ze hazi ikao ndo nakaufanya, ono mbapvi hanu yamba ukaya ngamumtriyo harumwa ye sirikali. Wakati yo ngamdjuwa ukaya na wakati wadja sirikali, wandru towa, wandru wa hazi ikao ndo waka pvala, mabalozi, halafu hadja hambilwa towe mabalozi ikao ndo wakaya, wakati yo harumwa ze ntsi, apvo ngapvo balozi Ahmed Djabiri, ikao haka Marekani, ngapvo Mohamed Djimbanau, ikao haka Farantsa, mi tsika Egypte. Sha wakati yapveshe wamba ukaya hamuzisa, e waziri ukaya we ngumtoze bane, ngaritowa wandru ntsi pia, d'autant plus ukaya, bwana weyi, nge jeune haku hamba, ika jeune sha ye ufanya hazi, halafu ye ustahilwa harumwa entsi, no ulemengu ikao ndo yaliyo. Tsikandza nambe ukaya Taki Ye handani mndru akaudjua hazi. Haukaya ye mndru yaka fonctionnaire, haka administrateur, yo ndrongoo nkuu, halafu haka mndru wa siasa. Ne siasa mndru udjo huisoma likoli, e siasa mndru udjo huifanya harumwa shama, mndru udjo kana mndru ikao hatrendea mndru, hau inu shizungu wambo kaya ha encadrer mndru. Donc, ze ndrongoo izo, kaudjandza uone, ngodjo hamba ukaya Taki haka personnalité politique atypique. Haukaya haka mndru wa hazi, ha militer harumwa siasa, unaidjana, hata rihundru ye indépendance, haka mengoni mwa wandru wakauwana ili rihundre ye indépendance yahe ntsi yahatru. Lo funvu kuu. Haya, Taki havotiwa. Havotiwa haka député. Havotiwa haka raisi wahe le baraza la mawakala. Taki hafanya maki, yaani hatsatsaya, he namna ikao nde yasamiziwa, he namna ikao nde e siasa yakaya, yaka ndziro, donc halawa mdji, hatsatsaya, hafanya prison, hafanya exil, haruha harumwa yentsi. Izo pia izo nde ze ndzia za mndru wa siasa. Haka waziri nkado zindji, harumwa idara zindji za hazi, haka mhuu wa sirikali, wakati wa Djohar, haka ragi, donc, haka chef du gouvernement. Nge haka udja yake président, ikao, wakati yavotewa, inu nde histoire, reka randza, reka karidjandza, sha ze voti zahe, kazidjahundra wandru wazi contester, ze voti zahahe, kaudjandza wangalie presse leo, wontsi pia washuhudia ukaya voti zafanyishiha kihalali, voti zaka démocratique, ze voti zahahe. Izo zambwa wakati yavotewa. Nena wakati yahafa, eka ngosheleyo le 6 novembre 98, e hommage yakao ndo yarandewayo ni secrétaire général des Nations Unies, hasisitiza ukaya woyi raisi yavotewa ha unafasi ya harumwa yentsi yahe, wakati yaka urande hommage yafariki. Pvenge mimi ze ndrongoo natire yapvo ndo ukaya leo hende santsi, ntsi ndrongoo ya ukaya leo wandru watsahe wandru ikao ngwao harumwa shama, haka mimi ndjaka harumwa UNDC, no hanika ye fursa iyo. Ngapvo wandru wadjina ikao tsi ndami, waka harumwa yezi, wafanya hazi kwadjaka harumwa ye UNDC, sha haka utsaha compétence, haka utsaha expérience, haka utsaha wandru ikao waka handza yentsi, haka utsaha wandru ikao warumisha yentsi. Naye hadungu, hanambia ukaya, tsidungu ye intervention wafanya wakati ma mercenaires wahadja Komori, wapvindua Rais Djohar, intervention wafanya à partir ya Al-Kahira, ya ukaya ila uka huifanya, tsi uka ndrongoo za yezi sha uka huifanya, ha udéfendre ze intérêts zahe yentsi yahatru. Donc, apvo tselewa ukaya, woyi mndru wa siasa sha tsi hama mndru mdrwadjina wa siasa. Tselewa ukaya mongozi, tsi sawa na mndru mongozi mdrwadjina, ya ukaya, wo ndo warenge wandru wa bavu, hangu ndo warenge wandru wa shama, hangu ndo warenge, djaka humdjua, ridjulana ho aéroport wakati ya waswili Al-Kahira, sha hanika wo utukufu wo no uaminifu wo wa ufanya hazi. Marahaba, epvandzelo ntsi pia wakati waka mdjua, wakati waka kaya wakafanya hazi, apvaha usa waswili, ha urenge hazi inu ukafanya hazi we naye, sha baada wahipvendza wakati waka Al-Kahira. Ani yo dhwamana zinu, sha uka udunga zila zaka udjisha harumwa yentsi, ndo wakati yavotiwa yakafanya hazi. Ngamfikiri amba ngapvo nukta ikao hefanya, geste ikao ngiyo remarquable. Huhenda harumwa yezi inu, hapara pia ze parti politique zike ndzima, wafanya hazi pvadzima. Ye wakati yo, wale waka Al-Kahira wazishia, na pvo yo para, hudjitsi mndru e geste yo yefanya. Amono ukaya, handani, e hazi naka ufanya, ye haka huiparisa hena usiku. Na epvo yaredjei hanambia ngapvo wandru ikao ngwao Moroni apvaha inu, ngapvo ikao ngwao harumwa makongomanyo, wakauona waredjei hanambia kaya ngamdungo, wakati wambia kaya hadja harumwa ziara haswa, harudi hadja harumwa sommet ya heze ntsi za shiarabu, harudi hadja harumwa sommet makhsus ya dharura ya Palestine. Halafu hanambia kaya tsisomo ze rapport zaho zontsi pia, tsirenge ze fikira ikao ndo wazitekeleza o mushirikiano wahatru na sina zentsi. Pvangu lazima pvo nahundre shabaha isho tsimwambia izo naka ufikiri harumwa ye démocratie. Si ngaridjo ukaya rilawa harumwa parti unique, Halafu ridja rifanya ye ze assises iho Komori na ntsi zindji. Halafu waka msadjadja harumwa démocratie, donc tsono ka hafanya djitihadi ya ukaya yatiye mbapvi, yaani, wandru wanu harumwa démocratie, aka démocratie, tsi ukaya leo ngona parti zindji zidjendao. Leo wakati ula ngarishelewa ukaya ngutsohundra mndru, raye, refami, wafanya parti. Donc, wakandza tiye ordre upande uwo, hasana, enamna yashinda, apvo zibakisha wandru wa siasa pvao waelewe ukaya, mndru mdzima, hau wandru waili kwana udjo ufanya parti, harumwa ntsi hama nde yahatru. Juzi rika harumwa ze voti, ridungu ze voti za Marekani, riono ukaya iyo ntsi nkuu, zo parti mbili. Na pvo iyo nde ntsi nkuu iliyo harumwa ulemengu. Donc, nswamba kaya leo rika ne parti mbili, sha ngamfikiri kaya yo haki wakati rilo nuwo, wandru watiye mba ordre harumwa ze parti za siasa. Marahaba mendji, e baada wasa wawaswili wafandiso fanya hazi yo na almarhum, harumwa gouvernement ya Taki. Wakati ula usandiso ramushiwa na ulonga dhwamana, harumwa ye ntsi, marongo yendeni, wefanya, ikao hadjibiwa, haupara, haufereshea, ukaya hazi wakafanya, uka uwakili ye ntsi pvondze, na wadja mkafanyila hazi harumwa ye secrétaire d'État wa harumwa ye ntsi wa ndani, ya upara haufereshea, ya mwatsi hambana pvadzima, namna hindri, ya udjibiza ukaya honesa ala ndjema, wakati djitsabu yonga hazi. Ndrongoo mbili, djudjwa ni izonise. Ukaya wakati nandjia harumwa sirikali, nashidjo kaya ye ntsi ikana mashakili mendji. Ikao ya ukadjazalwa usiku iyo, contrairement zinu wandru wambao ukazalwa usiku iyo, au kana le suala laho ukutuzi. Sha kabla ho ukutuzi, naridjo kaya ukutuzi mwandisa hule. Sha ye tarehi ya mwiso, wakati ikao wandru wamba udukuzi. Wandru watsaha wamba équilibre des îles. Iyo randzi wakati wa Djohar. Donc, wandru wa accélérer ze ndrongoo izo. Donc, ndrongoo ya handani nangafanya, ndo ukaya tsisana, pvo naka ambassadeur, nendelee namna ya udéfendre udzima wahe ye masiwa. Heze taratibu zontsi pia. Donc, wakati ya nitsaha, niredjei, nidje nindjie harumwa ye sirikali, hanitria harumwa ye équipe. Ikao ndo wakaushuhulia ni hane zindrongoo izo hamba we yafanya ndrongoo zindji, tsi wono ze résolution, upande wahe Ligue Arabe, upande wahe ze ntsi za kiislamu, nena upande wahe ze ntsi, ikao ndo yakaumathilie ntsi yahatru, wenge kairi yandjie harumwa le kungumanyo linu. Wandru ikao ndo wakaushuhuliania ni le suala laho kutuziwa Ndzuwani, sha ndo wakaushuhuliania ne dossier iyo pvondze, nswamba ndo ndani, au kanga mdjo kanga wandru wendji wa siasa. Sha wandru wakaushuhuliania o pvondze, ngapvo ikao wana akili, Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu, mengoni mwao waziri Muzawar Abdallah, mengoni mwao waziri Salim Himidi, mengoni mwao ambassadeur Amin Ali Moumin. Sha ngapvo walona mu ikao wakaushuhuliha ye dossier inu, hanitria, hena mbapvo hanu wakaurelwa shiwara, sha he ndrongoo zinu hamba kao ngauna fikira, naona kao uzidéfendre apvo ndjia. Mengoni mwao walona mu, ngapvo ambassadeur Ahmada Hamadi, ambassadeur wahatru yalo Paris, ngapvo ambassadeur wahatru yalo Addis Abeba, Yusuf Mondoha, sha ngapvo na wadjau, mustashar wahahe yakaya wakati iyo, bwana Said Hilali. Wandru wandru ikao pvondze, wakaudunga zindrongoo zinu, halafu hanitria, heze fikira ikao ndo nakanazo, neze position ikao ndo nazirenga, harumwa ye makungumanyo yao. Iyo nde ya handani. Ya pvili, upande wa ulemengu wa kiarabu, amba pvanu wewe ukaya balozi, apvaha inu ngawe na secrétariat d'État, inu ya chargé wa ne coopération, ngandzo ufanye, hena zo fanya, ye ntsi yahatru iredjei, harumwa ye carte ya ulemengu wa kiarabu. Tsifanya, au kaya ye position ya irenga, wakati rahenda harumwa ye sommet, ya sommet makhsus, harumwa le suala la Palestine, itsongeza Waarabu waka pvontsi pia warindinda, uwo wakaudja wadje watsahe monano, waonane na unaye, he position ikao ndo ya irenga, he le suala la Palestine. Iyo handani. Ya pvili, hanambia uka ili ufanye zo fanya, rikurubie wandru zatru wanu waka ngaronao hama warenge nafasi ngo hule nasi, namna wakurubisha. Rifanya ziara, makhsus ikao rende harumwa yentsi ya Kuwait, itsongeza risinyi mikataba mindji yahatru nasi na yentsi ya Kuwait, halafu wadjau omshirikiano wahatru nasi na ye fonds ya Kuwait, ikao wao wasaidia le bundo lahatru. Sha wakati wadja waziya mbapvi he malele, halafu haredjeza ye dossier iyo ne mahadisi, halafu wandru wao waredjei harumwa yentsi yahatru. Ngapvo yentsi ya Qatar, wadjau riorganize omsafara uwo, wandru wao wa mrengendo, ikao marunda yaka hadhiri, marunda mfikiri kaya yadungu baada apvo hata baishe régime ihisa, sha yadungu randzi upande wa wanadamu ikao ndo waformewa harumwa yentsi iyo, ngapvo mshirikiano, idja hata ndrongoo zindji, hata ndrongoo za avion na djau sha, ha bahati mbi, ze ndrongoo zo kazidjashinda zadungwa, ukaya izo zifanyishiha, baada wawiri mezi mili au mezi miraru hafariki, halafu ze ndrongoo zo kazidjashinda zafanyishiha baada hafariki. Ya raru ziara ikao zo tsi rasmi, sha ziara makhsusu razifanya baada omsafara uwo wa Qatar, halafu hende harumwa yentsi ya Imarati, haonana ne mfaume wa iho, ola hamwambia ka pvo tsuhamba ena ndrongoo djo shinda, eze ndrongoo yazitsaha wakati iyo, kadjoka waka shida harumwa yentsi, hatsaha ukaya, na pvo yo ziara makhsusu, hatsopvira iho 2 jours, 3 jours, baada halaho ho Qatar, ngaridjoka ya wandru wakaulipvwa mwezi, mshahara mwezi mdzima, hata wapviri mezi mitsanu, nge wandru wadjolipvwa. Donc, ye mfaume wa Imarati, Sheikh Zayed, ikao nde mbaba wahe ye mndru ikao ndo urumwa yentsi, wakati mvulunu, hamwambia kaya wo, ula wa harara, ba ngaridjo himilia, ngaridjo husaidia. Donc, ze ndrongoo izo hazifanya wakati iyo, halafu amfikiri ukaya akauzifanya utsengelea wandru hama nda wao, he uaminifu ikao ndo yaka urinika. Mwandzo ndengeshwa bahashini unionise ukaya, pvanu malgré ye crise ikao ndo rakanayo harumwa yentsi, sha ina mbapvi hanu rakahwenda, harumwa zentsi izo, nena harumwa mabundjilio mandru adjina. Ukaya pvwaka le bundjilio ngaridjo hudja iho, pvwaka le bundjilio lahe OUA, ikao lifanyishiha Ouagadougou, juillet 98. Ngapvo le bundjilio lafanyiha kabla apvo décembre 96, lafanyiha Ouagadougou, lahe ye zentsi zirongoao lugha ya Kifarantsa, francophonie. Izo haka hadhiri, habaliye mihima yahe Komori, hauka ngodjo kaya leo, majumba rilo nao pvondze, haurakana wakati iyo, yo mashashi, sha zika tribune, ikao hahundru wandru wakao mwishiliya, wamsaidie harumwa mahoza ya Komori. Samahani, wambio tumla ngubu yapvo mana upande wa Qatar, ngwadjela tsawo huka mongoni, harumwa ye régime ya gouvernement ya Mohamed Abdoulkarim, wakati zambio usharikane mpaka Qatar wasuli mwa Komori. Iza djaro, rasuli pvanu leo e Qatar ne Komori. Mshindzi wenda mbio wotsindza wono. Wapva ukatiha. Entsu zadjiri, bwana balozi husi ngwendi zemvu zahawo pvanu zawaswili. Ngodjisi temnendi ani, ezadjiri zila zafanyishiwa ne régime inu, hukusiono, zudjibia, au zutabisha, kazutabishao, hazila mvu zahawo, habala zidja harumwa nukta iyo. Yo, amdjoka, yo décision ya sirikali. Ikao, ngwaipvendza, imotivé hana ndrongoo zatsongeza, yani, ze relations za unguha, baina hentsi yahatru na Qatar, hau hentsi yahatru na Iran. Halafu, tsina udjua nindji harumwa ze détails hakuu, hauka wakati iyo ntsi Komori, tsina zikandza nihakikishe yapvo, kanga wandru wendji kao hamba harumwa ze réseaux, ukaya baada tsika waziri wa hisabu za pvondze, mi nena ungo mkataba uwo, ze ndrongoo zo zifanyishiha wakati tsika fanya hazi Nations Unies, halafu tsika Mali. Donc, ze détails, izo ndrongoo za daula, apvo nge lazimu mndru ikao haka harumwa le bundjilio rasmi lahe mawaziri, yadjuwe namna ye décision yo yarengwa. Sha, enge leo tsikana fikira ya hamba harumwa ze ndrongoo zinu, ndo hamba ukaya, hena wandru wamanao, wandru tsi urusaza mbapvi hanu wahandzania. Marahaba, sha baada zadjiri zutabisha geste uya. Kabla udjatunda udjuwe zadjiri moni, baina daula na daula, sha zutabisha zila mvu wafanya. Lazima mwanadamu yatabihe uka mwanadamu. Sha mndru dhwamana yapvo, o warenga ye hatuwa iyo, ngwadjuwao ishatsongeza warenga ye hatuwa iyo. Na wakati naredjeyi, na harumwa sirikali, tsifanya ndrongoo za ukaya, baishe tsi nde daraja iyo, sha tsifanya ndrongoo za ukaya, yaani, zinu namba ukaya wandru wasaze pvo handzania, ya ukaya zinu ONG za Katwari, ikao washughulihani hao na ndrongoo za kibinadamu, ha usaidia wandru wende ndo wasome, wandru wao, rihimisa, yaani, rwanika nafasi ya ukaya washinde wadje warenge wandru wende Katwari, wende wasome, na pvala hula, ngaridjoka ze relations ziminyiha. Nena, eka zidja, leo, mathalani, hama wakati wa sherehe ya istiklali yahao, hau wa sherehe u mwaha, wa sherehe u, mi usana ukaya zila ndrongoo za kiprotokoli, za kiaswili, wafanywa message, ngono ipvehwa, hauka izo ndrongoo kawaida za kiprotokoli. Marahaba, dja nukta ya wavumba pvo tsena, lile bangu zikao litabisha hata djala duniani, mkutusi wa Ndzuwani. Uka dhwamana. Ile bangu zani, muasasi, mshindzi wa zile ndrongoo zila, zazila ndahu, ula mpango wapangisha hondani wehe Komori ye Ndzuwani, ula ndru wa pvondze, ani kare, ani ngapvo Komori, ka ukaja kajua, ngapvo général swahaba katsujua. Ezila ndi niko zi bwana balozi. Mimi mdjomba ukaya Taki harumishiha yentsi, ye mengoni mwa wandru ikao wamwedja fanya hazi nena marehemu Raisi Said Mohamed, Mohamed Cheikh, afanya hazi na marehemu Mohamed Abdallah Abdurahmani, afanya hazi na marehemu Said Ibrahima, afanya hazi na marehemu Mohamed Ahmed. No wandru wadunga pvo ye khairi wahe entsi yahatru, warumishiha ili entsi yahatru ihundrane na istiklali. Warumishiha ili entsi yahatru ike pvwadzima. Pvenge, izo ndjo ushuhudia ndo ukaya ye affaire inu yahe unité yahe ntsi yahatru, omko pvwadzima wahe ma Comoriens, wontsi pia ye masiwa ika juhudi, waye dju. Sha hama nde namna nahamba, wandru watsolamuha, utasi ya ho mwezi 3 ya août, mwaha 1997, halafu wandru wambwa ka Ndzuwani wakutuwa. Iyo tsi ndrongoo ikao djumkinishiha kele wandru watsolala wandru zo pvo tasi, sha ngapvo hazi nyindji ikao ifanyiwa, ngapvo hazi ifanyiwa ni wandru walo ndani, nena ngapvo wandru ikao ngwao ha pvondze, karina ushinda rihundru wakati pvanu, rindjie harumwa ze tafsiri izo, sha ngapvo wandru wendji wazandziha ma historiens wa harumwa entsi yahatru, mimi harumwa shiyo shahangu sha Mbole Comores Mouvement, tsidjana bandru za détail harumwa ze affaire izo. Ngapvo ndrongoo zindji ikao zidjiri wahari yapvo. Sha hama nde namna nahamba, le suala linu ngilo lié no udukuzi wakaya wakati wa Djohar, wandru wadjua, wadjwamba équilibre des îles. Na pvo izo zontsi ngizo na lien na le suala la Maore, ukaya leo ngaridjo kaya wandru wontsi pia wakaenda mbio, na ngwendao mbio, ya ukaya ye Maore ike pvwadzima, wakati ndo wakaurenga indépendance, ike pvwadzima ne masiwa mararu, mandrwa djina. Halafu wandru ngwendao mbio leo, ya ukaya wandru wahundre tartibu na biswara ya mko pvwadzima. Pvenge, ze affaire izo zimtabisha, hena mbapvi hanu yahenda, tsionisa harumwa isome inu ya francophonie yaka Ouagadougou, hazibalia. Tsionisa harumwa isome inu yahe Ligue Arabe, hazibalia. Tsionisa wadjau, mwandzo nonise wadjau ukaya rende Durban, mwezi wa août 1998, harumwa sommet ya non-alignés, pvwalawa résolution yapvo ya usaidia udzima wahe masiwa. Wakati amba udzima wahe masiwa, pvo tsi Ndzuwani bahi ukairedjei, sha nde masiwa yontsi. Haya, wakati wandru waka Ouagadougou, mwezi wa juillet 1998, waka isome yahe OUA. Wakati iyo, hafanya hutuba makhsusu, halafu wafanyiwa mkontsi makhsusu. Ambassadeur Amada, ikao nge Paris, ngudjudjua, zeshele, ambassadeur Ndjizi, Youssouf Mondoha, ikao nge Addis, zeshele, Amine Ali Moumini hakapvo hafariki, Salim Himidi hakapvo hafariki, wo nde akabale délégation yahe mawaziri. Wo ndo mbapvi hanu wakahudja ukaya ze effort, ze biswara, za le suala linu linikiwa ze ntsi, ha ukaya Kalidjwandza lirentsiziwa le kongomanyo la ze ntsi za Afrika ye OUA, waka dossier zindji, wakati iyo, waka affaire za Congo Brazzaville, waka affaire za Sierra Leone, waka affaire za Liberia, halafu wandru waono ukaya kairi nikiwa ze ntsi zahe région. Ze ntsi zahe région, wandru watsanganyiha, halafu imamu wa utrendea ze ndrongoo zinu unikiwa Afrique du Sud. Nde mana ikao mabundjilio mendji yakafanywa Afrique du Sud, nde mana ikao Mandela ze ndrongoo zinu hazitrendea waye, wakati hadja rantsi yezi, Thabo Mbeki hadja Komori, nkado mbili, waziri wa ze habari za pvondze zahahe, Madame Zuma, hadja kiasi ya nkado nne Komori, pvafanywa mabundjilio Afrique du Sud, ikao yabali ya randzi wandru wahe opposition na délégation he zisiwa ne sirikali, hata e suluhu ila idja ifanyishiha, halafu baada ya fanyishiha ze voti zifanyishiha za 2002, Afrique du Sud wadjimobilize, wahari yapvo, wasaidie ze voti zifanyishihe namna ukaya ngazidjo ukaya transparente, ngazidjo ukaya libre, ngazidjo ukaya wandru wontsi pia watsi intimidewa, wapveha majeshi, wapvehe na zo pveha. Baada yapvo, wakandza wahakikishe ukaya ye Komori, apvaha inu baada wasa wakausa upande, yaani wandjia harumwa e suluhu ya twaifa, wafanyisa ze voti, ngwadjudjuwa wake harumwa e marengwe yahe ze ntsi, e marengwe yontsi pia, namba pvahanu, pvwatsina ukaya wataabishiwa, haukaya ika wakati ikao wandru kwadjaka ushinda ulipva, wandru kwadjaka ushinda ulipva ze contribution harumwa e OUA, wakaurengwa sanction, apvo tsi Komori ba sha nde ze ntsi ikao kwadjaka ushinda. Ba ya Afrique du Sud, na apvo yo, bara rehemu takia, ukandi yatsenga e ndzia iyo, hata Mandela yazirenge, e sirikali yahe wazirenge, wandru wa hadja baada yahe, wandru wa Thabo Mbeki wazirenge, halafu warilipvia e deni yahatru, ikao, afikiri kakedja paro lipvwa, Libye, watowa mna hindru mtiti, wakati wakandza wafanye sommet yahao ya Sirte, ya 99, ili rudjo urongowa, sha baada wandru warongowa, wandru watsoiya harumwa ze sanction, sha Afrique du Sud, nde nda walipva e deni yontsi pia, ika à peu près 2 750 000 dollars, yatolwa, halafu baada yapvo, président Azali hadja amrisha TPG ukaya, wonge lazimu e affaire inu budgétisewa, hena mwezi mdo towa mba hindru, kana ushinda ritowe sa ndzima sha hena mwezi mdo towa mba hindru, hama ona wakati wandru walipvwao, halafu ipvehwa harumwa e Union Africaine. Pvenge, ngetsi ndaye, e namna ikao ze ndrongoo zinu hadungu, harongoza wa Farantsa, haonana na Dupuch, baada yapvo henda haonana na Chirac. Ili tsangono wasaidie mbapvi, hauka ngapvo wandru ikao waka ma extrémistes, wandru wao warongoziwa, halafu waswili. Omba pvahanu rawaswili, apvanu ngasina ye alternance, ikao ndo yandjia harumwa entsi. Mimi sibari, mana tsawe hundjia harumwa ye gouvernement ya raisi mzamani, Mohamed Taki Abdoulkarim, sha kabla ya hundjia harumwa ezi, wakati hundjia harumwa za siasa, hakana djimbo tsalinu, Rehemani. Hudjo ndjia harumwa gouvernement. Apvo hundjia harumwa Rehemani inu. E Rehemani inu baada waswili harumwa zinu. Inu programme, ani hondo helo she programme ya Rehemani. Au ila vision ya kitswani mwa mwanadamu yakana vision tsaila. Ye baada waswili harumwa zinu yo hundre bahati ono swe Rehemani inu, ani barnamaji ya Rehemani, au dje bwana balozi? Pvanu ngodjo kaya, kabla zangalie ze ndrongoo sur le plan géopolitique, ze ndrongoo zidjiri harumwa ulemengu. Leo, ngapvo ntsi ikao kazisuenshi harumwa amani. Na tsi ukaya kaidja lazimu waenshi harumwa amani. Kabla zangalie ntsi hama Yemen leo, wala ngwaona gashi djindji. Kabla zangalie ntsi hama Somali hunu nilio leo, ngwaona maadini mendji. Kabla zangalie o Sahel, mahalani hama Mali, ngwaona dhahabu nyindji. Kabla zangalie Congo, haina maadini yontsi pia ngayo harumwa entsi iyo. Halafu Mozambique, ngwaona gazi, ikao wandisa. Sha ize ntsi zontsi pia utsohundra ka ngizo harumwa problème. Zila tsi problème ikao mndru halala pvo tasi, hamba ntswandza nione Takidini, ha, uhadjuwa pvo djiona hamba ntswandza nione, wala wandru ikao ngwaona ze carte, ngwadjuwao lo nisho, ngwadjuwao izo rilo nizo harumwa ibahari, ngwadjuwao izo rilo nizo harumwa intsi, sha wo raha kwatsi tayari, hauka ngwaona mpango mdru adjina. Kuna udjo uka Hamahame, uke twarabuni Herumbili, uke twarabuni Mnungu, uke twarabuni Tsandzeni, uke twarabuni Mbeni, wakati mdzima. Apvo ngondo hunu wende hula pvenge ngwa créer uze ndrongoo zinu, pvenge rehemani ila tsi ndrongoo, ila tsi tabiri. Apvaha inu mdjiviwa uka wandru waredjei harumwa ze habari za ize bloc. Taki haka uona izo, ize affaire zinu za hele gashi zikahwambwa wakati u, déjà, ze affaire za hele gashi, ne gazi. Le wanu ngwamboka ya harumwa bahari yahatru, Tsamngono ngapvo gazi na gashi, madini mendji, ikao ngiyo hama nde ze ntsi zahe Golfe. Hama nde ze ntsi zahe Golfe, enge izo zontsi pia, zikaya hakanizo sha, kadjanikwa ye nafasi. Kadjanikwa ye nafasi ya ufanya hazi iyo. I think we lost. Kadjanikwa ye nafasi ya ufanya hazi iyo, haka wandru wadja wandjia harumwa ye crise ya Ndzuwani, donc ye énergie ye nyindji ikahwenda ha utsaha solution ya ye crise ya Ndzuwani wakati yo. Apvaha inu, ngamdjiviwa, haka ngamwishiyo ukaya, ye mahadisi yao yaredjei baoni, wanu ngwambao ze affaire zinu za hele gashi, wanu ngwambao ze affaire zahe gazi, Mwenyezi Mungu djaaliya zikane kheri, ziribaliye kheri. Haka Mozambiki wandisa mbapvi, halafu sha ngarishiyao omdafana, ikao ndo wandjia harumwa entsi. Pvanu ze neema inu, yo udjoka kheri harumwa ntsi, yo udjoka shari harumwa ntsi. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ke neema iyo, ngiyo na kheri ya entsi yahatru, Mwenyezi Mungu narifunguliye. Eka kaitsina kheri, ibaki hata na mwaha idjo ubaliya kheri udja harumwa entsi yahatru. Marahaba, bwana balozi. Afikira maswali bila swala pvaha, ndo mna wa duniani wa Raisi Mwinyi Abdulkarim. Rihadisi na wandru wendji, harumwa inukta iyo, harumwa mpango yatru inu. Na ndo msafara wahahe nda Turki, na Turki udja Espagne. Refushi wa uru hadjulu rafanya, ngodjo confirmer ka zo kweli, msafara wenda Turki udunga naye. Kula wenda borenge dja suala. Hukarme zo kweli. Ok. Izo kweli, tsika harumwa ye délégation, hauka ika ulazimu waziri Salimu Himidi yende, sha Salimu Himidi wakati yo hakana engagement nyindrwadjina, yanikiwa ni président, halafu msafara uhadisilwa harumwa i Conseil des ministres, halafu président amba wamdjo ureceve, hende amreceve, hanambia ka apvo ngodjo uka harumwa msafara, yapvo ngodjo trende wende wapange o msafara wangu, unlinde iho Turquie. Tsika apvo harumwa msafara wo. Ok, marahaba, swala linu. Baada mwaswili ho Turquie, baada tsi ho recevoir Raisi Mohamed Taki Abdulkarim, baada ye Conseil des ministres yafanyishiha, ya huhelesa o msafara wo, yamba utrende. Yo msafara wa Turquie Espagne, randzi Moroni, ukaya, au baada mwaswili Turquie, lo msafara unu wakamfushiani, wende Espagne. Msafara wa Espagne ndjakaya. Imi tsilwa mo msafara wa hwenda Turquie, tsinikwa mission makhsus, na ndo enda na préparer omdjo hahe Turquie. Hauka pvanu halalikiwa pvwamwedja na ma chefs d'État wandru wadjina wendji, wandru waka ucélébrer ye 50e anniversaire ya Président Kemal Atatürk. Halafu kwaka délégation zindji, pvenge holiho rikana ye shehoza, shahele suala linu la hukutuzi, ika ulazimu nke rishinde rifanye taratibu yaonane na maraisi wandru wadjina, yaonane na délégation, ma chefs de délégation wandru wadjina, wa ntsi zindru wadjina, ikao wake wandru, ikao wodjuwa usaidia ntsi hama nde ntsi yahatru. Pvenge yo nde hazi yahangu, fanye aspect iyo ya protocole. Halafu haonana nkado mbili na président wa Turquie, yakaya wakati yo ambao Süleyman Demirel. Haonana na wafaume wa heze ntsi za Shiarabu. Haonana na délégation zindru wadjina, hama nde délégation ya Égypte, kao Égypte wakaudunga ye dossier ya Komori iyo, sur le plan politique et diplomatique, wakana ikao makhsus ho wizara ya habari za pvondze yahao, wakaudunga ye dossier inu. Halafu sha msafara unu wa Espagne kodjakaya wakati wandru wakauroha Komori, sha omsafara wo umdjilia, udjiliya halafu hunu Turquie. Ye haonana na wandru wendji, ngwahipvendza président, ngapvo mahadisi ikao tsika harumwa hayo, wakati mwindji mi naka ufasiri, ngapvo wandru wakaudja yapvo, mi tsi nde protocole wala mi tsi nde sécurité, wakaonana na majournaliste wakahudja, halafu tsipasha ligari na mi naye, na ye mhuu wa le jeshi, halafu hanuzisa ka pvo barnamaji yaho, tsimwambia kaya barnamaji hangu, mimi ngamdjo pashia maudu, wo djioni, wenda ha Farantsa, sha raha nidjenda Farantsa ngamwendo Italie, ha rendez-vous ikao tsitsaha randzi hale, tsiparisa, ndjo pvira Italie randzi, wakati yo nyongo wenda Farantsa. Hamba pvo sisi ngarendao Espagne. Halafu, wo watrende waroha raha nami, wenda Espagne. Mi nde mndru nabaki iho, harumwa délégation Amici. Wende Espagne. Halafu, namna nakana elewa, ye plan de vol, ndo ka ngwangu hao Espagne, wasi Afrique du Sud, wadja djusi Afrique du Sud, udja Moroni. Sha, wakati nawaswili Farantsa, ndo nakaudjua ukaya, halawa Espagne, udja Dubai, Dubai Moroni. Izo zontsi pia wo, c'est-à-dire wo, wa utrendea, wa waswili Moroni, wo ngo Farantsa. Naam, tsika Farantsa, wafati udjiri, ngami Farantsa, tsizishia Farantsa, halafu, esha nipveha Farantsa, tsiziya, ze ndrongoo zanipveha Farantsa, ili nende mbioni tsahe place, harumwa avion, tsitelefone ndjahundra, tsende hata o aéroport, halafu, ili nihundre place harumwa Emirates, tsiparisa à la dernière minute, sha tsiparisa ili niwaswili o masiwani, ndje nike o madzioni. Halafu tsiwaswili tsika o madzioni. Ye heli wakaya makalima ya mwiso hadisiwa na almarhum Mitaki Abdulkarim ho garini. Yahusu le suala ukaya barnamaji yaho ndini, wamuze barnamaji haho. Huisi mndru ka iswa hekaje. Ika ndjema Ahmad Eli Mwala wa Komori mwadja Turquie. Badala humraha henda Espagne, au hona namba changement mbapvi, aswa ya hayo. Kadjapvana changement. Yaani, ngodjo kaya, rahistaki mndru kao, Mwenyezi Mungu adjalia ye mfanya hazi. Djuwa pvo tasi, na tasi, hana mswahafu wahe ikao utrilwa harumwa ndini ya ngozi. Djuwa pvo tasi, hasome na ndrongoo yadjoka ufanya. Usiku iyo sha usomo ze djuzu yasoma pvo tasi, eka hasa handise hazi, yapvo ekaziya. Hata tsangu no masihuni, kadjaparo lemiwa, kadjaparo sinya uso, kadjaparo nena hena wakati wahenda umtsahao, tsangu no yetsu ka tayari ha ureseve. Nena eka haono kaya we mndru kawo uhenda, ubale dossier wende, haono kawo pvirimba wakati kudjenda, ye hutsaha mahala ni uliyo, na yo ndrongoo ndziro kaya wakati yo, omidjini hatru kapvadjaka téléphone, kapvadjaka portable, etsopvwa majeshi wanibalia, wadja wanirenge, tsende, halafu namba pvanga pvo dossier kadha tsikandza nidjuwe fikira yahaho. Halafu namna namwona, kadjakana, yaani, ndrongoo za umtabisha, she hitswa, za umtabisha ye roho. Pvangu tselewa kaya, en tout cas, mimi mndru katsi chargé wa ne monde arabe, yapvo Espagne yo tsi nde harumwa ye juridiction yahangu, apvo ndje djuwa ni tafi tafi hako. Ibada ya wafati waswili Farantsa, uneheli wa mrantsi yahenda, no waswili Komori. Nezi zaka roha, mana ndi za roha zifushiwa ka emprisonné wa. Ibada wasahula utundu mbapvi kihazi kidhwamana kidiplomasi, ndo kawe naye, ushinde udjuwa mbapvi, ewala wakamosa, karibu nao ushinde udjuwa mbapvi, heli kundi akaya ya harumwa ye kori yahahe, no mwaswili Komori, au udjatsa uzidjuwa hata. Ndja, amdjokaya wakati nahenda, ntsolawa hahaya, nkandu nele koti tserewa haya, tsiroha uhenda Mbeni. Halafu tsikana mi na wandru waka pvo karibu no msutru, halafu amwisheleyo kaya Docteur Mukutari, haka pvo haka udjiplaigne, ukaya pvanu, ze ndrongoo zinu zipviri nayi, hau ngazipvirao nayi, pvanu tsi kwa ladhimu wandru wafanye prélèvement, yadjo permettre wandru wende wafanye autopsie. Sha izo tsi ndrongoo ikao zihe harumwa culture ya kihatru. Halafu nde mana ikao bese wandru wakaya ngodjo ka pvo wakaye sirikali. Sirikali wakaya ye famille, zeno président kadjaka uhosiwa Beit Salam, baisha kawenshi Beit Salam, ike ze ndrongoo zo zifanyiwa, sha pvo déjà hasa haroha iho, hende harumwa ye famille, yapvo ila maiti nikiwa ye famille. Pvenge yapvo ena ndrongoo zadjofanyiwa apvo, kaulazimu ike ye famille wa donner accord. Sha ngamfikiri uka ye famille kwadjezona maslaha wakati. Eki maana, parce que na ba kadjaka question ki famille, we raisi wa daula. Zinu akabla tsi de daula. Nge famille wa paro, même si mana sahafu, sha hafanta ke dhwamana. Ani, e autopsie yo. Ya kabidi proposer handani tsi de médecin wahahe, awe justice. Nge idje e famille wa paro eki staarabu ne ki sharia. Apvo izo, Tajdini, izo no uka ngodjudjuwa uzise, hauka baada hafariki wabulwa enquête, enquête iyo ikana juge Mohamed Abdou, hapara wandru wendji, wandru waka harumwa msafara, na wandru waka préparer msafara, na huya henda ya hadja, haka wauzisa. Apvo ngamfikiri kaya wao, wandru wadjoshinda wadjibu masuala hama nda yao. Mimi mengoni mwa wandru ikao ndo waparwa, tsimwambia ze ndrongoo zadjiri Turquie, na kabla raho ndo djenda Turquie, no wandru yaona nenao, na kayapvo, halafu Mwenyezi Mungu hadjaaliya, ntsu ya pvili nami waswili, au ntsu ya raru nami waswili, hama nde hena msafara nafanya, mi tsofanya rapport yangu, halafu tsimremettea ye rapport. Kadjaparo nipara tsena, kadjaparo nuzisa ndrongoo. Apvo mimi tsikandza ni, pvanu harumwa ye mahadisi yanu, ndrongoo mbili, hata ndraru, handani ndo onesa ukaya personnalité ya Taki, personnalité politique atypique, yaani ngapvo wandru wendji wa siasa, sha ngamfikiri ka hakaza, hapiku wandru wontsi wa siasa. Mbapvi hanu yandisa, mbapvi hanu ya waswili. Ye mndru adjipanga yake raisi. Hawono hena tabu, yontsi pia, no ya waswili mbapvi hanu pvanu, hakana barnamaji yahahe, yakandza itre ndziani, kaidjadjuwa yandje ndziani holiho le shida, le habari la ho Kutuzi, halafu nena ye coopération no kaya ye ntsi ya ipvehe sur la scène internationale, wandru wado ishiliye Komori ha ndrongoo zindrwadjina itso sharuti, itso kaya leo Kutuzi hau wandru wawana hau wandru. Ne upande uwo ngamfikiri kaya ye diplomasia yahahe, yeye, makhsus, neno wandru ikao ndo wamshangiriya wakati iyo, wakauhumishiha le suala linu, ngamfikiri kaya wafanya hazi nkuu. No mshirikiano unaonesa pvanu wahe entsi yahatru neze ntsi za shiarabu ikao hafanya hazi nkuu, kaulazimu ike ha bahati mbi, kazidjafanyisha, sha kaulazimu ike waka suivi wakati iyo. Sha, iyo kaidjaparo ka, yaani, n'a jamais été tard pour mieux faire. Baishe, pvwapviri maha 20 naya, sha wandru toujours wandru ndo redjei. Wandru wamba ka pvala risinye accord kadha na sina ntsi kadha, rione madama entsi ila kwadja renoncer, halafu wandru wazitre ndziani. Marahaba, bwana Balaudzi, harumwa zila ngozi suala linu, ani, ngapvo hypothèse zindji ha ukaya rihodji, almarhum, waziri mzamani wahe za affaires étrangères wakati wa Taki, Salim Himidi, yatosha ukaya heli, yaani, kwa ze informations wa kamosa, kaikurahi badiliha, apvo honesha ukaya almarhum Mitaki Abdulkarim hampoisonnewa. Idi ola ndo he famille yahahe, Abdallah Hambaye wa Djauri, kana mpango sinaye, hakisha ukaya Taki hampoisonnewa. Eze hypothèses zontsi pia, baliho bada wahenda, wanaone ambiance yakaya harumwa cabine, wandru wahe politique, wakabala wontsi pia, neze wontsi pia, wewo, waka msafara we naye, ba msi kudjenda hu Espagne. Hypothèse hu, ani, huingara ndayi, ukaya humratsi mnono, henda hula, hasi pinda, ne mpaka ya yavumwa, ukarma daraja ndayi wewe. Uamini ze zambwao, au latsi uko zini kabisa Mwenyezi Mungu. Ntsina udjuwa na mbeno aka mimi ndjamwona, ni tsi twabibu, yaka umhosa nge yapvo, wandru wavumbuwa, ngwao yapvo, ngwao namuo, mimi zahangu, mimi na shioni, ikao katsene mbapvi hanu sambula kakantsi pvanu mi ukantsi. Utsikentsi ye canapé inu kantsi sherishila mi ukantsi. Donc, émission yo nanikiwa nifanye, tsifanya, eza dunga apvo ula udjamaa wahangu na raisi, ne mahaba yahangu na raisi, ndo kaya leo tsilawa hahaya, nende ho madzihoni. Yapvo ndjadjudjuwa nidjihentsi ye place wahe docteur wahahe, ndjadjudjuwa nidjihentsi place yahe ye juge. Nindjie harumwa affaire hama ndizo. Tsikapvo tsishiya izo Docteur Mutari yahamba, apvo kadjaka haye, sha pvwaka wandru wendji kawo karibu na Taki, sha hama nde namna naelewa, ndo ukaya izo kweli, we raisi wahe daula, sha hasa halawa ho pale, hadja harumwa e famille, donc e famille ndo wakaumhosa, e famille ndo wakaumvaza, e famille ndo wakauwamba kangudzi wamba pvanu kadha. Ze ndrongoo zadunga apvo, zahe daula, pvwafanywa cérémonie Mbeni, mwe corps yahahe, idja ihantsiwa, wandru watoso, nge wakati wandru wakaubaliya wende ndo waswaliye, halafu watsi. Laba, bwana balozi, tsi ntsaha rishiliye nusu ya kalima, ikao haka wa handani. Raisi wahe ntsi ya Komori, yonenge kara ramada zinu, yazi pratique harumwa ye régime yahahe, no balo kara harumwa régime, sha narishiliye randzi ye makalima ya Raisi Mwinyi Abdulkarim, ngerindjiye harumwa hujibu le swali. Hatua ya pvili, ngamwambiyo e gendarmerie ne majeshi wahatru ne polisi, uka pve parihana ushahidi, hama nde hali e dini yazamba, ya mndru ikao hauwa mndru, amvundzo mhono, au amvundzo mndru, basi eka mumparisa, muhundru na ushahidi, na mumvundzo mndru, mumvundzo mhono, hama nde hali yafanya mwananya. Na kamtsina dhambi, hauka iyo aya ya Qur'an. Na kapvatsi za zilo odjumwa omrongoo wa Mwenyezi Mungu. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Na ngamniko wandru wanu wao, yaani e gendarmerie, ne police, ne jeshi, yauka mndru djotoza mndru adabu bure. Tsopvira pvala dai mwananya bure. Muhundro ushahidi. Na mumrenge, mumre mapvi, mumre mbe, mumpulile ndza. Wekao hauwa mndru, hafu. E mahakama wahukumu ukaya ulwa, ngudjo ulwa. Na wandru wadjuka mashahidi yapvo, naye ulwa. Sha ngamwambo, upande wahe mahakama. E mahakama yahatru, ngayendao hama nyamba. Endo hamwemweu. Ngamyelewa. Ngamdjuwa uka ngwaona taabu mbapvi. Ngwaona taabu za wandru. Ngwaona taabu za mahala. Sipvuzi. Sha pvao raha kapvatsi wandru wanyongo hatsona taabu. Amwongeza tsine zadjo tsongeza. Eza tsongeza. Ndo uka isharia shirumilwao, ikao mi tsiwafiki. Sharia sha kizungu. Wanu ngwadungao omwendo wahe mahakama ya kizungu. Nde mana ze ndrongoo ze zirongoa wakati mwindji. Ari wo hwandza watsudje, ari mazahidi wala ikao waparihana wo kwatosha, sha ari pvona ndrongoo zindji pvo hari ya ndjahara. Sha, ngamtsonika mfano. Wakati navotewa pvanu, baadhwi wa Komori wanika uaminifu wahao. Basi kapvadja pviri mifumo mili, waulwawa mndru ya ntsambu hafu. Emndru warengwa, rilindi yahukumulwa hata unu mwezi wa tsanu. Ndjamba uka eyaulwa Ikoni kadjodjo hufa, enge mahakama yatsopvira mfumo baada ishitrendwa shidjiri. Ndjambe Mbadjini kadjadjo hufa, labda wafa ntsindzi, wadjo hufa ha namna nyindrwadjina. Sha eka mwanadamu hadjuwa uka pvanu ne uwo woyi, Ndjavuka. Apvo notsodzihwa pvango entso ya pvili. Hadjo fikiri mbapvi. Hadjo fikiri mshe. Hadjo fikiri wana. Hadjo fikiri mbaba hahe. Hafikiri na koko hahe. Hafikiri na mdzadze hahe. Bwana balozi, udjisije emakalima yanu yebesheleya, sha huyenshi, uka harumwa yende ida, uka harumwa gouvernement wakati ya capter discours yinu, na hayi pratique, mana ngapvo yulwa wakati yakana zinu, udjisije ne Komori ya djana, yakamba ze ndrongoo zinu ne dunia, ne Mfarantsa, hurenge karari inu. Fikiri kaya, pvanu hena ntsi, wahanu mkontsi wahao, no mwendo wahao. Halafu, esharia yo ndrongoo muhimu, ishirumilwa harumwa ntsi. Wandru leo wambo ka nde sharia sha kiislamu, wambo nde sharia, kapvatsi mbapvi hanu ikao, harumwa ze dini zontsi pia, harumwa ze sharia zontsi pia, rezandziwa, rezatwandziwa, ikao wandru watsombwa wafanye ze ndrongoo ikao ndo wandzao wafanye. Hamba apvo, hadja na détail, ndrongoo zindji sha, wo mnofu wahe ze ndrongoo izo ndo ukaya leo, ngilazimu ye sharia shirumilwa. Ngasina constitution, ngasina loi, leo ye mahakama yake mahakama ya maadilifu. Leo mahakama yo kado angalia mndru ka woyi mndru wa parti, yo kado angalia mndru ka woyi mwanama, yo kado angalia mndru ka woyi jirani, yo kado angalia mndru kao, halafu sisi maislamu, apvo ngarirengao izo Mnyezi Mungu na mtrume warambia, mtrume hamba ukaya nge leo ye mwana hangu Fatima hahibi ntsudjo Mungu wa mhono. Yaani fasiri yapvo hindri ni, fasiri yapvo ndo ukaya ngapvo sharia, sharia lazima shirumilwa. Hakubali ukaya wakati uwo, ukaya mahakama ngayendao hamwa mweo, ngayendao haka kwatsina nafasi, ze nafasi za lazimu, wakati wa udu, apvaha inu ngapvo ndrongoo zindji ikao zibadiliha, apvaha inu ze information, tsamngono ngazendao haraka, wengi apvo mahakama ikao lazimu yende haraka, halafu wandru ikao ndo walo nayo, wanikiwa ze nafasi za ukaya, ukaya leo kapvatsi mahakama, kapvatsi investissement, kapvatsi mahakama, apvo kapvatsi développement. Haina ndrongoo zontsi pia, apvo kapvatsi amani, kapvatsi mahakama. Fikiri kaya, apvo hamba ze ndrongoo zontsi pia, omuhtaswari wazo ndo ukaya, haina ndrongoo rifanyao, ngilazimu reshelee ye mahakama. Apvo ndo wadjuka maendeleo, apvo ndo wadjuka uzalendo harumwa entsi, apvo ndo wadjuka amani harumwa entsi. Wadjuka amani harumwa entsi, yo djamba dje bwana balozi. Ezidjiro leo, bahati leo yinu, leo niro zambao, yekitsa leo ba Komori, mwanamshe, mfunga ya Mitsamihuli, yaulwa yahafa. Zo siku zidjiriyo. Sha ngapvo ndjo loho magobani, kapvatsi mahakama ya haki, djabu kata kazamba, haukaya idjo tatiso, idjo tatiso harumwa wanantsi wao, ike mfano, ibe iziye mbapvi, sha kapvatsi hukuma exemplaire, udjambia dje holiho ishi harumwa régime mande yinu, yaka handze ne mvuyu, na ni mahakama, ze nafasi zahazo, ne amani ifanyisha harumwa entsi, ne zidjiro la harumwa entsi yaho, bwana balozi. Udjambia dje eshi mahakama. Apvo mi mba ndrongoo ndjo hamba ndo ukaya izi ndrongoo yazamba izo, Rais Djohar hazamba, wahadja baada hahe, wazamba, ra Rais Sambi, ra Rais Ikililou, ra Rais Azali. Wontsi pia haina mndru yetso hamba ze habari zi zahe mahakama. Yapvo handani ukaya leo, mahakama ndo ukaya wandru wakubali ukaya pvanu ngapvo mahakama. Ndo ukaya wandru wakubali ukaya ze hukuma zinu lazima zirumiliwa wandru. Zo kazidjaka handzihwa, zidje zirumiliwa wadjeni, hau zirumiliwa wandru marentse, hau rumiliwa isho sha hu wandru wontsi pia, ra mhuu, ra mtiti, ra kabaila, ra utsi kabaila, ra yaliyo harumwa e sirikali, ra tso harumwa e sirikali. Pvenge apvo ha muhtaswari, ndo ukaya, na rihime imara, rikubali ukaya e mahakama lazima yarumiliwa wandru wontsi pia. Ngasina sharia, ngapvo loi, ngapvo e constitution, ngapvo zontsi pia lazima zirumiliwa. Donc, hama ndeli nahamba mwandoni hula ukaya, il n'a jamais été tard pour mieux faire. Izo ratsowa rafanya djana, narisane rizifanye leo. Izo ratsowa rafanya juzi, narisane rizifanye leo. Apvo ndapvo ridjoka harumwa amani, apvo ndapvo ridjoka harumwa maendeleo. Sha dja wazamba ukaya, Djohar hazamba, Taki hazamba, Sambi hazamba. Sha zontsi pia woyi hazamba sha hazifanya. Djaka tali swali. Taki hazamba sha hazifanyishiha, sha pvaha inu, on doit cumuler wango wendji, zi actes ngazifanyishiha na usiku, ani wodjo solliciter ukaya BCE, imahakama fanya hazi zahe be djo zizia mbapvi, ani ngo ailize fikira ze discours inu, o pratique ze ndrongoo izo. Pvala, hena ndrongoo mndru afanyao, mndru ngwangaliyo, hama pvanu wakati ulimao, tsinomba pvanu djuka utria le tindi, sha ngwangaliyo ho mabavuni, ngwangalia ukaya pvanu kapvatsi bwe, ngwangalia ka hunu kapvatsi maungu, ngwangalia ze ndrongoo zontsi pia. Pvanu ngapvo wandru wahukumlwa Marekani, walona maha 20, hau walona maha 15, na wahukumlwa kaya ngelazimu warelwa hitswa. E shizi yao kazi ndrongoo zila kazifanyishiha hindrini, ngapvo lazima upande wa kimahakama, ngapvo ndrongoo ikao ngaziyao. Pvenge, tsionesa pvanu kaya, yaani, zatsuwa zafanywa djana, zidjudjuwa zifanywa leo, na zifanyiwa. Muhimu ndo kama ulu wandru watsidjitswe, wandru wamba ukaya ola harolwa hitswa bure. Sha wandru wadjinika wakati neze nafasi za ufanya ze tabuhithi za lazimu. Ukaya leo, yo hukuma ndziro, jukumu ndziro, jukumu ya urahitswa. Yo hukuma ndziro, sha bwana balozi, ngesikitisha ukaya yo hukuma ndziro iwaswili daraja ya ukaya leo, samahani, kudja karimwe sujet, sha holi yo djarma nukta inu riambe ukaya waswili leo, mwana mkomori waye, hende hata hadjuha pvo ashononde, handza ya hagabile mwaye daula. Hamtria shononde, au hasibabu ha ndrongoo, yenda zinu ukaya, ngazifanyishihao, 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 ngazitukiyao. Ye geste ile bwana balozi, uhisidje, unatale mwana mkomori yadjuhe waye yarenge shononde, yagabili mwahe daula, ufanya hazi harumwa gouvernement zindji, wena Taki, kadjaparo fanyishiha. Ye acte ila waishiya, bwana ngo pvondze, wisa te hindri, pvanu Komori waswili leo kama na mkomori yadjuhe waye, yarenge shononde yandze daula, ya raisi, badala ya hali ukaya kama mercenaire, na fikira zindru djini. Uhisidje ze ndrongoo zila harumwa, ihawe lontsi leo, no pvandza waswili. Tsitabiha, tsitabiha, tsiipviwa, haukaya pvanu ndrongoo yo, oyi raisi wahe daula, yo nde institution handani yahe yentsi. Eka zifanya leo, raisi wahe daula, maudu ngudjo zifanya waziri, osha ngudjo zifanya député. Baada osha ngudjo kautsaha waziri mzamani, tsangono yazifanye. Baada apvo ngudjo tsaha mndru, yaani mndru raia, yazifanye. Apvo ngapvo ndrongoo lazimu zifanyishihe, yapvo. Kapvo ngapvo ndrongoo za malezi, yo tsi ndrongoo ikao riparo zienshi. Leo mndru yenda harumwa madziho, mahala ni waduwa na indrini, ndrongoo hama ndizo zifanyishiha, apvo lazima wandru wangaliye, warengwa ze dhwamana, ne ze hadhari, zontsi pia. Malezi, handani ho dahoni, ya pvili, sirikali, warenge ze dhwamana zahao, pvanu woyi hazifanya. Halafu haretewa. Sha, apvo ngilazimu ike, tsangone ze ndrongoo kazidje ziya yapvo, wandru wadjuwe, wandru waka apvo, wandru wako mrani, wandru wako mdjini, e ndopvi mndru adjuwa ze ndrongoo zinu, e mndru azishavushe ndopvi, e pvanu mndru adjoka pvanu ha mndru mundopvi, e pvanu woyi ze ndrongoo zinu hazidjifanya, lazima ike, tsangono ze tabuhithi izo zifanyiwa, yo ya pvili, ya raru. Pvanu, rila hule, ngarendao huleni, harumwa entsi yahatru. Pvwaka ukutruzi. Pvala ukutruzi ula pvwafanya réconciliation baina ya zisiwa, sha kadjafanya réconciliation baina ho wanadamu. Lazima réconciliation ifanyishihe. Hena wakati, tsika uzamba, wakati ndo waziri, ngamdjo zamba, ngamdjo continuer uzambe, ukaya e dialogue inu, inu ukaya hena wakati wontsi pia baina he secteur privé ne public, baina walo harumwa e sirikali no watso harumwa e sirikali, baina he maraiya ne madhwamana, baina ya he wandru wa dini ne wandru wa mila, baina, yaani wandru wontsi pia, e dialogue inu ifanyile no wazungu wamba cohésion sociale, ndo itsongeza wandru waenshi ndo, waenshi ha amani. Pvenge ngarombao, ka yentsi yahatru, Mwenyezi Mungu yarinike taufiki, yarinike biswara. Sha leo mndru enda hata yadjuse upanga, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambiya ukaya, hena wakati wandru waili, maisilamu, wadjusa mpanga, waremane, bahi re ya uwa, re ya ulwawa, utsoenda mroni. Pvenge leo, ndrongoo hama ndiyo, Mtrume hahantsi ze mbinga izo, yapvo ika lazimu tsangono ritahadhari. Ngamhupveshelo marahaba, wakati wanika, amonutsa waswili hata rendjeza dakika ndzima, Sha hama de heli wahamba, unu mwando, Mnyezi Mungu udjudjalia uhundre shwabaha shindrwadjina, wakati ndrwadjina unlalike, ndjoka tayari nizihe na ndrongoo zontsi pia kazidja zahandziha ye tarehi ya entsi yahatru. Marahaba. Marahaba mendji, ukaya unu mwando zamba ndo bana, balozi samaha ukaya kadoka waranikiwa sawa swili, zo kweli, samaha ngaritsahao, sha apvo ndo shukuru hakuyu, bana balozi ukubali, haraba udjo mpara watru, wahe mpango watru unu, djo na Simbabi, umkwabane na Rais Mitaki Abdul Karim, même si dja humu sizoni hunu, mbabi alima kusali shika wadjibu, hizo la kahamba, sha ha suala mwiso, likandzo rambe mbabi, mbarongo ndini kao, udjihisa wakati wakafanya zona takika hushindu hu, uraiswise, wa anu huwasulishe la miswani kiwayo, na mika ngo djifahari, ni wakati wakawena taki, na ronge ndini kao, huna tafauti bena wakati wakafanya zona taki, wasulize ze gouvernement pia wafanya ziwasulile. Ndugu handani hama nde namna ikao tsizonisa, ndo ukaya leo taki, yani kabla raha taki yedja kaha nommé, tsino mu ambassadeur ni Djohar. Sha Djohar, tsika ufanya hazi harumwa affaires étrangères, halafu tsi affecté wa présidence, haka uniona harumwa mabundjilio, haka usoma ze rapport zahangu, halafu hadja ntsa nommé ambassadeur, tsimwambia ukaya, ye hazi yo ntsina uishinda, lazimu utsahe mndru bani ha fulani. Tsamungono ba mwana manga mi mna djana hako hamba tsidjua, tsiono, sha ye hazi nde ntsongeza na mbanga muhuniko. Apvo Djohar haka uniona, la hazi haka unidjua. Ntsudjua kanga pvo ndrongoo za saya, sha haka uniona, haka unidjua, hukaya, haka ufanya hazi. Sha taki umndru wa mandeli wahamba wa siasa, paro niona, sha hatsu udja kado ndzima, Alkahira, halafu hawono ila hazi ikao ndo naka ufanya, hawono ye ze ndrongoo zalawana harumwa ye mahadisi yahe na raisi Mubaraka wakati iyo, haonana na wanazioni ikao hawahutubia wakazi ya kiasi ya wandru 700 na 700, hamdjibiwa ukaya harumwa ngapvo walona dhwamana leo harumwa yentsi, haishiya ze ndrongoo wakahamba, ngapvo wandru wakahonda wemwona bavuni, warenga rendez-vous, hadjua izo zontsi pia, halafu hadécidé ukaya ndrenge. Donc, hanika uaminifu unu, raha idja kaya tsienshi na mi naye, hau idja kaya mi mndru wa siasa. Iyo nde namna ikao lazimu ze ndrongoo zifanyishihe, hazifanya. Wenge lazima ni namba baha nidjo kaya ndo yaliyo, niliyo, unizidi umtolea fatiha, reka mwaha wahe hauli, hau mwezi wahe hauli, wahe udja, hauka udjadja, sha ye namba bahanu, naishelea ze ndrongoo izo no uaminifu uwo, lazima nimtolee fatiha. Izo, yani, kanifanye, tsifanya, izo nanikiwa ne sirikali nifanye, tsifanya, izo nanikiwa ne sirikali na Djohar nifanye, tsifanya, ye pvo yadja zinunda kadjaminya, ukaya, we mndru wa Djohar, hau nde sirikali ya Djohar, sha hazirenge, hazipvaharilia, halafu hanika na dhwamana zindrwadjina. Ngamomba Mnyezi Mungu ukaya ze ndrongoo zendelee heli iyo, harumwa ye zilio ne zidjao, he mahaba no mwendeleo wahe ntsi yahatru. Alama djaha kalima la mwiso, akitsuka dua za suala kabila zika djauzisa, ika kalima la wandru wa Komori, ribadhi inu, nde makati kabla djuba mpango watru, tafadhali. Marahaba mendji, kapvatsi ndrongoo zindji tsozo kaya, kapvatsi ndrongoo hama nde amani, pvenge leo hena mndru yalone na jirani, yaishiliane na jirani, hena mndru yalone na mwananya, yaishiliane ne mwananya, hama nde namna rambiwa ukaya mndru yasamihi raha, yani, wakati mndru endo yalale, sha yasamihi zapvira zontsi pia. Donc, leo kakapvatsi amani, kapvatsi maendeleo, kakapvatsi amani, kapvatsi uaminifu, kakapvatsi amani, kapvatsi namna ikao yentsi yahatru ngedjo ubasauha, hama nde zentsi zindrwadjina. Upvenge na amani, yo tsi ndrongoo ya majeshi, yo tsi ndrongoo ya mapolisi, sha yo ndrongoo ya ho wandru wontsi pia. Omidjini, omirahani, ondziani, ye udjo ona ola hama hale, hende hareme mwango, wa ngwandzo bwe mwango, no ngudjo kaya mwenye nyumba katsi pvala, ambe amba, tangono, wakadjo kaya mwenye nyumba katsi pvala hende midjindze, halafu, wakati la ngudjo ziya, yo nde djo tsongeza renshi pvwadzima, ritowe ze mwavumo, ukaya wedjau, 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 Ba sontsi pia si sawa, sontsi pia wana wahe ntsi inu, Mwenyezi Mungu arinike swawabu, entsi yahatru ike hama ne zentsi zindrwadjina. Marahaba mendji mwananyasi waziri mzamani, mwananyasi mze wahatru, balozi, hukubali ule wakati waho, kujibu masuala ya SMS, ule wa Komori, marahaba mendji wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.